Hello, nyob zoo peb sawv daws tsoom phooj tsoom ywg, tsis hais nyob txhua lub teb chaws, nyob qhov txhia qhov chaw, saum YouTube lossis hauv Facebook no huv tib si. Hnub no kuv yuav los mus hais ib zaj xov xwm txog ntawm tus tub thiab tus ntxhais uas nej pom dhau los no ne. Zaj xov xwm no yog muab los ntawm lub Facebook, xws li nej pom saum no, Ntau Tsab Vam na. Nws yog tus tswv zos uas nyob ntawm tus ntxhais no lub zos na. Lawv kuj nyob tsis deb ntawm peb thiab. Raws li zaj xov xwm nws tso saum no, yog hais txog ntawm tus tub thiab tus ntxhais no hais tias nyob rau hnub uas 20 hli 1 xyoo 2020, xyoo tshiab no lawm, thaum uas tab tom noj tsiab peb caug no na. Tus tub no na, nws tau coj tus ntxhais no mus rau tom hav kas fes thiab nws yuav ntes txhom tus ntxhais no mos no. Tiam sis tus ntxhais no mas nws tsis yeem kiag li, ces nws thiaj tau quaj tau qw heev heev na. Ces nyob ze ntawd raws li nws tau sau saum no tias kwv lam li 50 tshim deb, ces nws tus niam hluas kuj nyob ze ntawd thiab. Ces nws tus niam hluas thiaj khiav tuaj thiab qw tag nrho, ces tus tub hluas no nws thiaj li tso tus ntxhais no thiaj dim rov los. Ntawm, tiam sis mas thaum tus ntxhais ntawd los nws nyuaj siab rau nws tus kheej thiab tias ua li no ces ua rau nws lub neej tsis zoo lawm, nws thiaj txiav txim siab mus haus tshuaj thiab tau tuag tas sim neej rau hnub 29 no na. Ntawm no yog ib co uas bình luận lossis ib co uas hais txog saum tus tub hluas thiab tus ntxhais ntawd nkawd lawm. No nws muaj ntau qhov tsis hais tsawm lossis cem cuag nkaus dab tsi, tias cov hluas no na ua cas niaj hnub nim no yuav txawv ua luaj los kuj muaj na. Muaj ib txhia kuj tias yuav mus nrhiav tus tub no tua pov tseg. Qhov no yog ib qhov video ntawm tus ntxhais tham txog tom qab ntawd ne rau peb sawv daws mloog ne. Nws cab koj mus nrad, nws cia muab koj mos lawm. Ces koj pom nws muab ua li ntawd koj mus txog nws thiaj sawv tawm los puas yog? Ces zaum no koj thiaj txiav txim siab tias ua li ntawd ces txoj mus rau tus kheej ces mus haus tshuaj no na puas yog? Ua ntej nws puas muab koj ua cas lawm no? Ua ntej tim tsev no nws muab koj mos ib zaug thiab los? Txaus ntxub thiab txaus tu siab kawg li. Raws li peb saib rau tej uas cov phooj ywg tuaj bình luận lossis tuaj saib rau zaj xov xwm ntawd mas lawv kuj muaj ntau lo lus hais, tsis hais kuj tias ua cas ua txawv ua luaj, ua li cas yuav ua tau li no. Yog ua tau mas yuav mus nrhiav tus tub ntawd tua pov tseg kiag li. Hnub no kuv xav hais rau peb li no, nyob rau hauv peb lub siab lossis peb ib tug neeg mas nws muaj kev ntshaw ua ntau tsav ntau yam, ntshaw qhov zoo qhov phem. Yog li ntawd peb yuav tsum paub lossis feeb meej tias qhov twg yog qhov uas peb ua tau, thiab qhov twg yog qhov uas tsis zoo uas peb yuav tsum tswj. Yog peb tsis tswj, thaum peb ua tau tej yam uas txhaum zoo li no, yuam kev yuam cai, mas yuav ua rau peb txaj muag mus tas peb lub sim neej li. Yog tias tus ntxhais no thaum nws raug mos li no, nws tas nws tsis tuag, lossis koj los kuj tsis tuag ib yam. Yog muab xav los tias yog hais tias neb sib yuav tau, neb xav nws puas yuav zoo lossis nws yuav zoo li cas? Nws yuav ua rau neb lam nrog luag ua lub neej uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no xwb, tiam sis tsis muaj lub ntsej lub muag uas yuav tawm mus nrog luag zej luag zos li los mas. Qhov no kuj yog ib qho rau peb tu siab. Tsis tas li ntawd xwb, tseem yuav ua rau tej niam tej txiv tej kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tseem yuav nrog neb tu siab huv tib si thiab. Yog li ntawd thov caw peb ib tsoom Hmoob, lossis peb cov ntseeg Vajtswv, peb cov paub qab paub hau, paub kev paub cai, peb los nrog soj ntsuam rau peb haiv neeg Hmoob, peb nrog saib saib peb yuav li cas kom peb haiv neeg Hmoob thiaj li yuav txawj hloov mus ua neeg zoo zuj zus lossis ua lub neej uas zoo zuj zus, nce toj zuj zus, es tsis txhob ua lub neej poob qab zoo li lub neej qub qab yav tas los. Raws li peb pom zaj xwm saum dhau los ua rau peb paub hais tias tsis txaus nyiam hlo li. Peb yuav ua li cas? Nyob rau hauv peb tib neeg mas nws muaj ob feem. Feem ib yog feem uas zoo, thiab feem thib ob yog feem uas phem. Tiam sis yog nyob hauv peb tus neeg mas feem ntau peb yog feem thib ib uas yog zoo xwb. Yam phem kuj muaj tiam sis mas nws me me. Tiam sis yog koj ho tsis xyaum ua tus neeg zoo, koj mus xyaum ua tus neeg phem, ces kuj yog hais tias koj yug sab uas phem ntawd, sab phem ntawd nws yuav loj zuj zus tuaj, thiab sab neeg zoo uas nyob hauv koj, nws yuav me zuj zus zuj zus thiab thaum kawg nws yuav tsis muaj li lawm. Yog thaum uas peb yug sab phem loj tuaj dhau zoo li no, yuav ua rau peb mus ua neeg phem. Yog li peb saib hauv tej movie lossis tej yeeb yam uas luag ua, peb pom hais tias cov uas ua tus yeeb yam phem lossis yog tus neeg phem ua rau peb txaus ntxub kawg nkaus li thiab. Ntau zaus peb tseem xav hais tias yog kuv nyob hauv mas tus neeg phem ntawd mas nws yuav mag kiag li ntag. Yog li ntawd cas peb yuav tsis xyaum mus ua peb tus neeg kom zoo, ua rau luag tej nyiam, thiab peb sis yuav mus ua qhov phem xwb. Peb paub hais tias ua qhov zoo mas nyuaj kawg li, tiam sis qhov phem mas nws yooj yim. Raws li xib fwb txawj pem zaj nkauj hais tias ua zoo mas nyuaj, tiam sis peb tsum xyaum, yog peb tsis xyaum ces yuav tsis tau thiab peb pom tias nyuaj thiab tiag, raws li xib fwb txawj pem zaj nkauj. Qhov tshwj xeeb mas hnub no kuv xav hais rau peb cov hluas heev dua. Yog li peb cov yog tseem hluas muaj ntau zaum peb hauv peb tus kheej na, peb xav hais tias peb yog tus ntse dua thiab peb thiaj yog tus paub dua. Yog peb ntau tus uas laus peb twb tau hluas dhau los lawm, yog peb kuj paub hais tias thaum peb tseem yog ua tus neeg hluas lawm mas peb yeej muaj lub siab khav khav txiv, tsis nyiam mloog luag tej hais, peb xav mus ua raws li peb lub siab nyiam. Ntau zaus qhov peb nyiam ua ces nws yog qhov txhaum lawm, tiam sis peb tsis ceev faj txog thiab peb txoj kev xav mas peb xav mus ti ti, peb tsis xav mus deb mus dav. Ntau zaus qhov peb ua no ces peb twb tsis xav txog tias yuav zoo li cas, tiam sis thaum peb ua dhau lawm mas ua rau peb xam pom thiab thaum luag tej tuaj qhuab ntuas peb ces peb thiaj paub thiaj pom hais tias qhov ntawd ces yog yam tsis zoo. Ces thaum ntawd ces nws twb lig heev rau peb lawm, yuav rau peb hloov tsis tau. Peb xav txog tias yog rub tau lub sij hawm rov mas kuv yuav tsis ua li ntawd, tiam sis mas nws twb lig rau peb lawm ne. Yog tias peb thaum peb tseem ua tus tub hluas nyob, yog peb nyiam raug luag ib tug ntxhais twg lawm, peb yuav ua li cas? Peb yuav xav hais tias peb mus zij mus cab los lossis muab mos coj los ua peb tug. Yog peb ua li ntawd peb tsuas tau luag lub cev xwb, peb tsis tau luag lub siab. Yog peb tsuas tau nws lub cev xwb, coj los nrog peb nyob los kuj yuav tsis zoo. Yuav muaj kev nyuaj siab hauv peb lub neej, muaj kev sib cav sib ceg sib tawm tsam ntawm peb ob leeg, es ua peb lub neej los kuj yuav tsis zoo. Txog thaum kawg los peb lub neej kuj yuav puas tsuaj thiab xaus rau qhov phem nkaus xwb. Yog kuv xav qhia rau peb, yog koj nyiam raug luag tus ntxhais lawm, koj yuav tsum saib kom luag muaj nqis ib yam li koj, kom tib zoo mus nrog luag tham thiab mloog niam txiv yog sib haum tias yog luag kuj nyiam yus thiab, yog lawv niam lawv txiv los kuj pom zoo thiab, ces thaum ntawd peb mam tso neeg mus hais coj los ua peb poj peb sev ua peb poj niam, thiaj ua rau ob leeg zoo siab. Yus los zoo siab, poj niam los kuj zoo siab, luag zej luag zos los kuj nrog peb zoo siab qhov yus sib tau ntawd yuav ua rau peb sawv daws zoo siab thiab nyob sib haum xeeb. Thaum ntawd peb lub neej thiaj nyob kaj nrig. Raws li kuv hnov hais txog zaj xwm txheej xwm tus tub thiab tus ntxhais saud mas, hais txog tus tub mas thaum nws mus tsev lawm ces nws kuj mus de tshuaj los noj thiab nws tau tam sim neej lawm thiab. Qhov no nws kuj yog ib qhov ua rau tu siab kawg nkaus, tsis hais ntawm tog tub lossis tog ntxhais los puav leej muaj kev tu siab tsis paub yuav hais qhia rau leej twg li. Yog li ntawd los ntawm Tswv Yexus lub npe, kuv xav kom peb txhua tus nyob hauv lub ntiaj teb no lossis peb haiv neeg Hmoob, peb yuav tsum los ua neej nyob sib hlub sib haum xeeb, es thiaj tsis muaj tej uas ua rau peb tu siab, thiab thiaj yuav tsis ua rau luag lwm haiv neeg lossis luag tej muaj lus thuam tau peb haiv Hmoob mus rau qhov tsis zoo li. Twb peb haiv Hmoob twb raug luag thuam raug luag hais tsis zoo ntau tsav ntau yam lawm. Yog li ntawd kuv xav kom peb yog ua lub neej zoo kom peb thiaj tau koob hmoov los ntawm Tswv Yexus lub npe. Ua tsaug ntau.